khona wankomo ninalo bungasekhona yini nomkhono wenkomo osuka kweza kwaBulawayo liphelo eli kodwa amankomo ndiye ndayalo lelinye ixhego apha ngathi akufuneka indoda ezawumane isithi liphelo eli yathi yawugqiba ukutsho yathi boyiyekele enkosikazini into yotshiswa kwamanapukeni indoda ayikwazi into baliphelo eli ndaphuma ndaye enkosikazini ndayoyixelela uba kuthiwe ndithi andinothi liphelo eli ndenzela uba lingoyikike kuba nantoni nenophinda ivele ngoku yenkosikazi ayoyam kuba sinoziphendula into zamatyala amakhosikazi ekhona asingathi umcimbi ndiphakamela nje bawunkomo ukuthi indoda yonto ihambiso yam indoda yonto ihamba ngokukekela indoda ayithethi into engekhoyo namavele tshona indoda ithi umntana egula ime emaxhandini kokwayo bengekho gqirha abakufutshane abafana noBhani noDr Tebelele izomapha ithethe kushukuma amathambo umva umntana endlini esimambe phakame bexakile ngezolo kuba indoda liyeza indoda ngumphathi wesiko indoda ebagxeni ayo iphethe umzi nesidima somzi wayo sakusithela kweli phakade kuba kulapha endodeni apho umnombo ubelekiswe khona zithi into seziqhawukile kuyawukhangelwa into okokuba bekuqhubeka ntoni na apha kumlibo walendlu ukuba zonto zinokwenzeka xa kuphela amagatya afanele ukuba abelihlumelo lamazwe nezizwe namakhaya zayo kukuphela kwabantwana abangamadodana sizobulela mawethu into kokuba ukwakhiwa komntu ufana nodongwe oludityaniswa nelitye ukuze lingaqhekeki alibethwa ngokuthambileyo ze kuthi noba kukho imimoya enokuqhekeza iinkomo esezakhiwe kodwa wakububumba ngezandla wazi uba bungayikhuphi inkomo enempondo eziphakamileyo kuba ndibenze ngodonge nangesandla sami sizothi kuwe ke Hlubi kukho into esazincamayo sibancinci kobomi sazincamela abanye abantu sifanelekile ukuzenza kodwa kuba besihlonipha amakhaya esisuka kuwo sathi ezi azisifanele indoda guard the sense of taste indoda ityi yonke into iyakhetha iyahluza iyaqiqa iyaqala sakwenza njalo amakhaya ethu awuphakama indoda ingcongolo kwizizwe zeziziba zako kwayo kuthi noba kunzima iwele ngaphi iwele ngapha izama ukudidizela ikhaya nomzi ubheke phambili ungabikho hlazo emzini indoda isekhona andizuba sawagqiba bephakamela nje bawunkomo ukuthi andizelanga mntana umntana uzalwa likhaya lakokwabo andinamntana umntana ngaweli khaya uba ebenze into elihlazo bekuzawukhangela uba ngwakwabani kodwa uba wenza okulungileyo ufike kuthiwa ngumntakabani lo sinqwenela ke xa uphuma apha Yolisa uyayedwa endishelisha igama naye nale ID ndakusithela kweli phakade ndathi kuye engakakwazi nokuthini esaphuma esizaleni sikanini ndawungabikho njengomlibo kodwa ze kushiye kumlibo esaphila sinelo themba into yoba kwawuba njalo icamagwe elihle ilanga lizawuhlala liphuma empumalanga liyotshona singalindeli into zemilingi uba sisebenzisa ingqondo nazandla uzawubhaka umkhitha welizwe abantu besalithanda camagu and